Халӗ пӗлтерӗшлӗ культура пулӑмӗ пирки. Академи драма театрӗнче чӑваш халӑх поэчӗ Петӗр Хусанкай ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитнине уявларӗҫ. Юратнӑ поэтӑмӑра курнӑ, пӗлекен ҫынсемпе курнӑҫма, сӑввисемпе юррисене тепӗр хут йышпа итлесе киленме халӑх мӗнпур республикӑран пухӑнчӗ. Поэзи каҫӗнче Александр Осипов пулса курчӗ. Петӗр Хусанкай ячӗ, ӗҫӗсемпе пултарулӑхӗ историне кӗрсе юлнӑ май чӑваш хушшинче тӗрлӗ халаппа пуянланчӗ, сумлӑхӗ, чапӗ, пахалӑхӗ ҫулран ҫул ӳссе пычӗ, чаплӑ ахах мерчен евӗр ҫуталса, тасалса тӑчӗ. Тухса калаҫакансем ҫакна пурте асӑрханӑ. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев Хусанкай сӑмахӗ, лексики, сӑвӑ йӗркисем халӑх хушшинче паян ҫав тери вичкӗн те вӑйлӑ янранине палӑртрӗ. Юрий Сементер Хусанкай поэзийӗн шалтан тапса тӑракан ҫутти чӑваш ҫыннине тӗрӗслӗхпе намӑса, авалхи тивӗҫе чунра тытса пыма вӑй парса тӑни ҫинчен ҫирӗп калаҫрӗ. Атнер Хусанкай ашшӗне аса илчӗ. Маларах Хусанкай уявӗ Тутарстанри Сиктермере поэт ҫуралнӑ ялӗпе районӗнче иртнӗ. Унта республикӑмӑрти культура деятелӗсем кайса килни ҫинчен чӑваш кино хатӗрленӗ фильмпа поэзи каҫӗ пуҫланчӗ. Петӗр Хусанкай ҫурчӗ ларнӑ вырӑнӗнче унта халь чӑрӑшсем лараҫҫӗ. Ҫавӑнта та пырса пуҫ тайнӑ. Тата ҫул урлӑ унта питӗ пысӑк йӑмра ларать. Ҫав йӑмра вӑл хуҫӑлса аннӑ пулнӑ ҫурмалла. Вот халь хӗлле эпир унта кармӑр та, хӗлле, паллах, питӗ юрлӑ пулчӗ. Эпир ҫав вырӑнсене кайса кураймарӑмӑр. Ну, унта халь ӗнтӗ ҫӗнӗ шкул, унта халь ҫӗнӗ клуб, унта халь музей. Уяв илемлӗ пулчӗ. Чӑваш ӳнерӗн тӗрлӗ тӗсӗсене пӗр ятпа ҫыхӑнтарса пӗрле пулни пире хамӑра хамӑр ҫӗнӗ куҫпа пӑхса ҫӗнӗлле хаклама май пачӗ. Чӑваш ӳнерне хӑйӗн вӑйӗпе усӑ курса никӗс хывас, аталантарас тесе Хусанкай нумай ӗҫленӗ. Тӗрлӗ халӑхсен ӳнерҫисемпе поэчӗсене хӑй тавра пухса тавлашнӑ, хамӑр искусствӑна ура ҫине тӑма пулӑшнӑ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ чӑваш улӑпне саламласа телеграммӑсем Прибалтикӑпа Украинӑран, Атӑлпа Урал тӑрӑхӗнчи республикӑсенчен, инҫетри Ҫӗпӗртен килнӗ. Вӑхӑт кӑтартса пачӗ ҫакна. Самана тӗрӗслевӗ витӗр вӑл тухрӗ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн унӑн сумӗ, унӑн чапӗ ӳссе ҫеҫ пырать. Хусанкай сӑвӑҫ ҫеҫ мар, Хусанкай ҫутта кӑларакан та. Эпир яланах чӑваш халӑхне Иван Яковлевич Яковлев ҫутта кӑларнӑ тесе калатпӑр, тӗрӗс калатпӑр. Анчах та Яковлев ӗҫне пуринчен ытла ҫине тӑрса тӑсаканни Петр Хусанкай пулнӑ. Вӑл сӑвӑҫ ҫеҫ мар, вӑл пирӗн халӑхӑн ҫутта кӑлараканӗ те. Хусанкай умӗнче, ман шутпа, паян пурӑнакан ҫыравҫӑсем пурте парӑмлӑ. Эпир пурте ун умӗнче пуҫӑмӑрсене таятпӑр. Ҫав шутра эпӗ те. Уяв каҫне СССР халӑх артисчӗ Хусанкай мӑшӑрӗ Вера Кузьмина пуҫларӗ. Вӑл Хусанкай сӑввисене янратни пирӗншӗн тахҫанах чи курӑмлӑ тӗслӗх пулса тӑнӑ. Ура ҫине тӑрса кӗтсе илчӗҫ ӑна пухӑннисем. Хусанкай сӑввисемпе хайланӑ юрӑсене Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ шӑрантарчӗ. Чи пӗчӗккисенчен пуҫласа сумлӑ артистсем таран чаплӑ шыльӑкре юратнӑ сӑвӑҫ юррисене янратрӗҫ. Ку чӑннипех те халӑх поэчӗн халӑх уявӗ пулчӗ. Ҫавах та пӗр япала чуна ыраттарчӗ. Республикӑмӑрти чи сумлӑ театрта 21-мӗш ӗмӗрте те сасӑ кӑлармалли хатӗрсем вӑйсӑрри, музыка янратма тивӗҫсӗрри палӑрчӗ. Республикӑмӑр пуҫлӑхӗ пӳрнепе кӑтартса каламалли тӗслӗх мар паллах ку. Чӑваш театрӗ ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ тӗле йӗркене кӗртмеллех ӗнтӗ ӑна. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осиповпа Константин Козлов.